El mes pasado se llevó a cabo un proceso de reclutamiento para el Programa de Trabajadores Agrícolas Temporales México-Canadá en las instalaciones de la Unidad del Servicio Nacional de Empleo. Participaron 38 personas provenientes del Estado de México, Hidalgo, Morelos y Tlaxcala, quienes fueron entrevistadas por empleadores canadienses para laborar en la provincia de Quebec. En este proceso de selección también se aplicaron las muestras de trabajo Valpar en el Centro de Evaluación de Habilidades para identificar aptitudes acordes al perfil brindado por el empleador. Las personas seleccionadas comenzarán con sus trámites para viajar a Canadá e integrarse al programa. Gobierno de México.